Şandî şima weş bo temaşekerdeyê erjayê ma bi yew new bernameyî Panorama ya Çarpel Medya verba şima de. Seke şima zanî ma no bername Panorama bi Zazakî di heftê de ray virazenî. Mêmanî nê bernameyê mi Seher Wext Mehmet Selim Uzun û ewro Baran Boskan zî mêmanî ma yo. Şima her di jî xêr amê, sarê çiman ser amê. Xêr mîyan de bo. Belê, temaşekerdeyê erjayê ma ewro çend temayan ser o vindere. Ez înan nika yanî bi rêz bikerî û cuwa pê qal dana misafiranê xo. Ma Başûrê Kurdîstan ser o vindere. Başûrê Kurdîstan de hîrê temayê ma estî, hîrê yanî rojev de. Yew awan bîyayîşê hukmatî, seke şima zanî, yew hîrê çar aşmo vîjnayîş parlamento virazîya, parlamento ame awan kerden la hema hukmat neamo awan kerden. Binatê Partîya Demokrata Kurdîstan, Yekîtîya Niştimanê Kurdîstan de qalkerdiş, şîyayîş ameyîş esto xeylek wexto. Ma naye ser o qal bikerê. Projeyê yewkerdişê hêzanê pêşmerge esto, ma naye ser o qal bikerê. Û parlamentoyê Iraq newe yew qanûnî petrol vet, ma naye ser o qisê bikerê. Û Seher Wext ma rewşa Sûrîye û Rojavayê Kurdîstan ser o, Rojawanê Kurdîstan ser o qal bikerê û rewşa aktuel ya Tirkîye ser o. Yanî gam bi gam ma nê temayan ser o qisê bikerê. Temaşekerdeyê erjayê seke şima zî pê hesîyayî zanî, Bakurê Kurdîstan de nika reyna demê qeydkerdişî semedî dersa weçînayetî yo. Çend însîyatîf estî Bakurê Kurdîstan de. No ware de xebat kenî. Partîya Welatparêzanê Kurdîstan zî beyanat da û şarî ma ra waşt ke, rica kerd ke qijanê xo semedî dersa weçînayeteyî binusî. Wazenî yanî qeyd bikerî. Wazenî kek Selim vercî no derheq de tuway vanî vac. Teşekur ken. Yanî seke tu va, Seyîd Xanî, emser reyna dest pê kerdo. Merdim ewnîyeno ku serron viryenon gore mîyanê şarî ma de waşte binêna zêde bîyo û ey organîzasyonê kî xeftînî seba zimanê kurdî, sey platformê zimanê kurdkî û ê bînî aktîf ê. Ma wazenê ke şarî ma wa qijû xo qeyd bikiro. Yanî na yo gama zaf qicik bû, yew heqo zaf qicik, basît bû zî, muhîm o. Yanî seba qicanî ma û seba amyayîşî ziwanî ma muhîm o. Ha kurmanckî beno, ha kirdkî, zazakî beno, muhîm o. Qasê ku ma taqîb bikinî, tanî ceyan de xeylek, yanî serron viryenon gore zêde bîyo. Ma vacî Çewlîg de homarê ku ziwanê kirdkî, zazakî tercîh kenî, serran viryenon gore zêde bîyo. Ew ciyê kêfweşî yo. Ma hêvî kenî ki Çewlîgî na çiyê xo dewam bikiro, no tempoyê xo dewam bikiro. Û heme partî binî, partîyê sîyasî, rêxistinê sîyasî, dezge û sazgehê komelkî, sivîl benî, paşt bidî na kampanya, na rewşa zor û zehmet, na rewşa ku zulm ûmo dereca zaf berz, ters esto. Tewrê nêya zî miletê ma, şarê ma cesaret keno û wa hîna zîyed bikirî. A noxta gî yew babî wexto qijî xwu ziwanê kirdkî tercîh keno, yanî heta tesîr aîleyî keno, tesîr kar û gureyî keno, Yanî dewlet heta tanî berpirsiyarê dewlet tehdît kenî. Tewrên tehdîdon a, tewrên ters ya zî ew muhîm o. La ma zanê ke heta ke Tirkîya de ziwanê kurdkî nêbo resmî û nêbo ziwanê perwerde, dibistan, yanî mektebo virîya ra heta unîversîte şart û îmkano xo gore nêb ziwanê perwerdeyî, çareserîya mumkun nîya. Mucadeleyê ma, waştê ma derg û dila ew, la ma na gama qickek bo zî muhîm a seba ziwanî. Ziwanî ma semeda amayox ziwanî ma. Ti wez vajî no wa dew. Belê kek Baran, ti zî no derheq de wazenî toy vajî? Kerem. Ya derheq de yew ray, yanî vernî heme çî, yanî desthilatdarî ra wetêrî lazim o ma kirdî bi xo heme ca de, caw ku ma bişkenê, ma bi xo wayîr ziwanê xo vecî. Eke merdim wayîr li xo nêvecîyo, yanî çew li merdimî wayîr nêvecêno. Yanî ma kirdî jî, heme malbatê kirda çi kirdkî çi kirmanckî bo û ma vînenê ku partî û dezgehên kirda jî her ku şino ser zimanê kirdî vindenê. Yanî ser zimanê kirdî vindenê, hetê zimanê kirdî kenê, teşwîq kenê, la tay o. Tay o. Her çend ku resmî esto jî carna dezgehên dewlete astengîya virazena vernîyê zimanê kirdî de, la ma kirdî lazim o heme ca de wayîr li zimanê xo vecîyê û kulturê xo wayîr vecîyê. Wextê miletê têmîyan de ya jî cîranê jî bina, ege zimanê xo vinî bikerê, î bi xo a milete orte ra wurzena we. Tirkîye mîsalêke weş a semedê enî çî. Yanî zaf etnîkî ya jî pêkhateyê ku Tirkîye de verê cî bibî, eyro nêmendê. Semedê çi nêmendê? Zimanê xo vinî kerdê, nêmendê. Ma kirdî jî her ku şinê ma zimanê xo vinî kenê, ma rica kenê, waşteyê ma heme kirda ra wayîr li zimanê xo vecîyê, kê xo de jî wayîr vecîyê û tutanê xo bişawê zimanê kirdî. Teberê ci çi kes vacî, ricayê ma awa yanî. Belê, belê, zaf spas kena. O wext ma bi Başûrê Kurdistan dest pê bikerê. Yanî mi sere de va, yew prosesê awanbîyayîşê hukmat esto, no derheq de, yanî tunayê tu çi yo, ti çi zanî, çi malumat eşkenî bidî ma? Ya vernî ku çî ke merdim vaco, şima zanê ena hefte ku derbas bî, yanî ena hefta ku ma tede ye, yewê aşme zey salvegerê ewkî bî. Ew kiştişê tevayî ku Hewlêr de virazîya, 2014 de 103 serkirdeyê kirda hame kiştişî, ê hurdî partîyanê ser û mêman rojê roşanî de hame kiştişî, qetilkerdişî. Ma î yad kenê û nelet anê li êrîşkeranê ku terorîstê ku enî karî li dijê kirda kerdî. Belê, zaf zaf spas kena tu no ard ma vîr, yanî mi sere de gereke bivatayne, çi heyf ke mi vîra şi, yanî zaf spas. Û ya bîne jî, ma zanê, yanî enî wextê îdarê kirda bibo, kultur û çandê kurdî jî bi zafêrî kewnê rojeve. Çile ê zimistanî roşanê êzidîyanê, kirdê êzidîyan o, roşanê ke kevneşopî yo, zaf kan o, ma roşanê êzidîya pîroz kenê, li heme kirda pîroz bo, ma hêvî kenê ku roşan bibo cayê biratî, dostanî, hevalbendî û germayîyê mîyanê miletê kurdî de, ma pêkhateyê kirda çi warê dînî ma çiqasa jubna ra cuda bo jî, ma lazim o kultur û çandê xo yê kevnar ma wayîr ci vecîyê, eno jî çîke girîng o, roşanê kirda hemine ê Kurdistanîya pîroz bo. Kek Baran, îta de ez wazena çi vajî? Ez zaf spas kena ku ti her go pêkhate vanî, ez nizana ma zazakî çi vajî semedê pêkhateya. Yanî bi serran o ez verba na qalê, tirkî vun azınlık, kêmnetew. Kurdanê ma zî vatên kêmnetew. Bi salan ez verba na qala, ez na qal zaf xelet vînena. Çunkî gorê mi kêmnetew, yanî azınlık çin yo. Yanî gorê kam kêmnetew o, gorê kam azınlık o. Birêz Mesut Barzanî yew kombîyayîş de vato ez na qal qedexe kena kêmnetew. Yanî ewro pê ma nivanê kêmnetew, ma vûn pêkhate. Yanî ina mi r zaf, zaf, yanî muhîm yo çîya, tarîhî yo çîya, ti hergo vûn pêkhate, ez zaf pê keyfweş bîya. Yanî ez vana na ra pê ma kêmnetew, azınlık, çî winayin nêşoxulnê. Pêkhate baş o, ma zazakî ci rê yo qal vînê pêkhate. Kerem ke. Qal viraje, xora ti jî komîte zazakî de, Vatey de. Ez berî gruba Vate. Ez berî gruba Vate. Belê. Ser xêrî bo. Evet. Cayê kêfweşîye ku, yanî aşmê jondesine de, 20ê aşmê jondesine de weçinayîşê Parlamentoyê Kurdistanî virazîya, heya enka hema hukmet nîyame viraştî. Bes vizêrî bi evana civînê pancine mîyanê Partî Demokratî Kurdistan û Yekitî Nîştimanî Kurdistan de virazîya. Di enî civînan de warê sîyasî, yanî bingehê hukmetî, programê hukmetî de li cumla kerdê. Gerek enî roca civînê ke virazîyo jî ser ewî. Yanî ser dezgehê de kam li cumla par bikerê. Yanî kam bibo wezîr, ça bibo wezîr, îdare seyîn bo. Ez bawer kena eno jî ena hefte îne de gerek virazîyo. Ma hêvî kenê ku nigê ke rew hukmetê Kurdistanî ê desine virazîyo, kar û xizmetê ku Kurdistan de tepîya maneno verê hukmetî ra bêro dewamkerdişê. Ya bîne cayê kêfweşîya ku biryarê ke taybet amewe girotişî ku enî çend serrî yo hertim yeno vatişî, la encam de ameye peynî ku mecbur bî pêşmergên Kurdistanî ê hurdî heta Partî û Yekîtî pêşmergîne birasê pê, qerar peynîyê serrê 26ine ve la wezîrê pêşmergeyî dîyar kerd ku aşmê hîrine ra tepîya ku ena yewîtî virazîyo. Ew cayê kêfweşî kirda hemine we. Çunkî wextê hukmetê ke bibo, lazim o îdarê ke îne bibo, eskerî jî bibo yew, pêşmerge jî bibo yew, cayê kêfweşî we. Ya bîne, şima zanê ku enî serrê peynî Îraq, Bexda, hem bi rayîrê parlamento û hem jî bi rayîrê mehkema dorpêş kerd bi Kurdistan. Heq û huqûqê ku destê Kurdan de bibî jî yew yew teng kerdê. Bes ena peynî zordayîşê Kurda, yewîtîyê Kurda, têdir tawir rûnayîşê Kurda, bandorê ke zaf baş kerdo li Bexda, hem meselê budçe de, hem meselê reyîr akerdiş de, huqûq de, mesela ey dewicê ku erdê îne, îne ra girotbî, ha açarnay bi mehkema, gavêke baş bî. Warê budçey de li jubna ame kerdişê ku petrolê Kurdistanî daha bêro rotişî serbest û di î warî de jî ku ew miqtaro ku verê cû par û pêrar jî dîyar kerdbî, miqtarêke gorê her roj 400 hezar varîl petrol bidê dezgeyê hukmetî, hukmet jî heme budçe û maaşanê Kurdistanî qut nêkero. Zey yeno zanayîş, yanî çend serrî yo maaşê di aşmî, hîrê aşmî, panc aşmî tepîya tepîya ame dayîşî, eno jî eyseno gavêke baş yeno eştî û hukmetê Kurdistanî, yanî hem Partî hem Yekîtî biryar girto ku heme gurê xwu yê Bexdayî têdir bikerê, bi yew fekî bikerê, yew îradeyî bikerê. Eno jî gavêke baş o. La ters û metirsîyê êrîşê Tirka her roj şino li Başûr zêde beno. Enî peynî jî gorê ku yeno vatişî zaf eskerî berdê Başûr û zaf caya, cayê eskerîyê newe jî virazenê, eno jî metirsîyêke we. Ez bawer kena enî eyro siba îne lazim o parlamentoyê Îraqî ser enî çî jî rûş o, qalî bikero, belkî tawirêke bişkê li hemberê Tirkîye rûnê, eno jî gavêke bîno. Çîyo ku ez, yanî rojev de, çîyo ku ez vacî, enî estê rojev de. Belê. Belê, zaf spas kena. Yanî çîko zaf Bakur de ez ewnena, yanî tam neamo fam kerdin. Yanî pêşmerge heme di parçe nîyî. Yanî werezertîya pêşmerge esta. Pêşmerge zafê în xwu girêdayî na wezîrtîya pêşmerge yê, têna tirkî vanê tumen, di heb tumen cîye yê. Ya tumena hotayin ê Yekîtîya Niştimanî ya Kurdîstan a, tumena heştay ê Partîya Demokrat a Kurdîstan a, inî wir tumen cîya yê. Yanî teber inî wir tumenan de pêşmerge bîn xwu ra yo, xwu ra o girêdayî wezîrtîya pêşmerge. Nika îşte çend serr o hewl yeno dayîn ke nê her di tumen zî bi wezîrtîya pêşmergeyî wa bêrê girêdan û yew çî hebo, yew serektî hebo, yew îdare hebo. Û mesela petrol, ew yasayê petrol zî cuwa ver Kurdîstan, yanî bi xwu ser petrolê xwu vêtenê û rotênê yo mudet de facto bi. Yanî yasa, wina yew yasa çinê bî. Na hukmatê Iraq, yanî verba enê vecîyay, şî Parîs de şî mehkima. Yanî Parîs de mehkima, Parîs qerar girotî ke hukmatê Kurdîstan xo ser nişkeno. Yanî petrol veco û biroşo. Nika bi no rid ra çend serr o Kurdîstan de petrol nivecîyeno, niroşeno û no rid ra butçe zî tabî yanî nîno. Bi na yasa, yanî wina ame qebulkerdin ke petrolê Kurdîstan yeno vetiş la bi fîrmaya Iraq ya merkezî biyero roten û îta ra barê Kurdîstan biyero dayen. Nika nê teknîk çîyê, agahîyê kek Selîm. Yanî ti hetî sîyaseta wazenî na rewş ser o, yanî vînayê xo vajî. Çira? Wina eyseno ke hukmatê Iraq ê merkezî verba Kurdîstan bîyo nemir. Çira gelo? Ya tabî sebebî estî, sebebî hem zerre de, sebebî zerrîn estî, hem zî faktor tebir estî. Yanî eşkera yo ke no şerê Îsraîlî û Hamas û Hizbullah û ey dima zî rejîmê Baas Esad kewtişa û Îranê mintiqa de dest û ningê yê hema hema tira kerdî, sey aktor saha de sey verî nîyo. Bêşik no tesîr li ser Iraqî zî keno, Bağdatî zî keno. Û ma zanê ki, ma taqîb kenê ki Amerîka zî serê Bağdatî vindena, Bağdat ser o vindena. Wazena ku tesîrê Îranî kêm bikiro, hudud bikiro, Heşdî Şabî yo çare bêr vênayîşî. Û çîyo ki eşkera yen vatiş, xora ma taqîb kenî, ama qasê ku merdimi texmîn keno, şîrove keno, bin ra, yanî Amerîka zor dona rejîmê Bağdatî ki têkilîyê xo û Îranî sinir, sînor bikiro û Heşdî Şabî rê yo çare vêno û problemanê xo û ê kurdan de yo çareserî vêno. Ene destê kurdan xurt keno, pozîsyonê kurdan hewl keno. Ney ra yanî bi waştişî, bi îradeyî îdareyê merkezî yê Bağdat ra zîyade faktorî teberî, baskî teber ra û ey diyînî zî, tabî seg Baranî va, yanî Yekîtî, bi taybetî Yekîtî Niştimanî Kurdistan û Partî Demokratî no war de nizdîbîyayîşî yew wirdînan û pîya herekerdişî nînan tesîr xo esto. O niz nîşan dano faktor teberî çend tesîrin ben wa bibo, eger kurd xo mîyon de yewbîyayê yin bibo, pîya hereket bikirî, a raştê hemberê Bağdatî eşkin çî xo bid qebulkerdişi. Çimkî Bağdat, hukûmeto federal merkezî tim qarşî kirda maaş beno, petrol beno, kontrolkerdiş hududon beno, meydan teyaran beno, sewna çîyan sey çî xebetneno, yanî şantaj xebetneno. Yanî kurdan wazeno noqteyîna zeîf ra tesîr bikir û maaşê înî nêdano. Yanî aş, di aş, hîrê aş, çer aş, ti maaşê yo memurî, memuran nêdî, karkeron nêdî, meliman nêdî, problem viceno o welat de, o komel de. Ney ra yanî nê çîya bi zaneyîn sey sîyaset hemberî, yanî duştê kurda kar ardêne. Feqet prosesa ke dest pê kerdo Rojhilato Mîyanîyen de, yew het ra tesîr xwu li ser hukmat federal ê merkezî zî keno û Îraqî zî ken. Û gorê bawerîya mi, eger wona şero, tesîrê Îran çend kêm bo, go îdareyê Bağdatî, hukmato federal merkezî, helwestê xo hêna nermtir bikiro qarşî kurdan. Ama sek mi va, yanî ene girêdayê kurdan o, yewbîyayê kurdon xo mîyon do. Problem eger kurdan mîyan de bibo, bê şik hem Bağdat, hem Îran, hem Tirkîya, hem zî hêzê bînî nê ra îstîfade kenî. Heta nika wiha bîyo. Heme waştê ma, hêvîya ma eya ke kurdî her het ra xo mîyan de, Başûr de, Kurdistanê Başûr de tîya de hereket bikirî, yo îrade, yo dest, yo venga hereket bikirî û helwestê yin wina bo. Genel prosesa ke esta, me di warê yewbîyayîş de waştê mi şarî kurdî çar parçeyê Kurdistanî de ben, seraserê cîhanî de beno, hol yo tesîr keno. Yanî serekanê kurdan ser o tesîr keno. Yanî veynayîşê rêzdar Mesûd Barzanî û Mazlûm Kobanî hem tesîr waştê miletê kurd bi, yanî her ca de hem zî tesîr dostanê kurda bi. Yanî tabî tesîr yew bîn ken, yew ca de nizdî bîyayîş yew bîn bi, bêguman tesîrê eyn keno. Rojawanê Kurdistan de zî nizdî bîyayîş hêzanê kurdan bêguman tesîr xo ser elaqeyên têkilîyê Yekîtî Nîştimanê Kurdistan û Partî Demokratî zî keno. Yanî rewş, proses vizêr gore, çend aşmon gore îro hênya pozîtîf a, hênya hêvî dona û hênya moral kurdan baş kena yanî. Belê, spas kena. Nika ma bême çî Rojawanê Kurdistan û aya girêdayê polîtîka Tirkîye ser o. No çend roj cuwa ver Ahmet El Şara şi Tirkîye û Serok Cumhur Tirkîye Recep Tayyip Erdoğan de ameye uca, pîya vêcayê verba çapamenî û kombîyayîş viraşt pîya û her diyan zî îta de qisey kerd. Min, yanî bala min ant ki Erdoğan her go vatên birayê mi Ahmed El Şara, yanî çu atra bî bira, nizana. Tabî yanî Ahmed El Şara nika zî lîstê terorîstan do, yanî lîstê Yewîya Miletan do, sey terorîst yeno cigêrayîş, la şino dewletan, serakanê dewletan de yeno yew ca, bi fermî yeno, yanî çî beno misafir fermî. Nayo qalê Kek Selîm ard mi vîr. Kek Selîm tim vano, sîyaset de, ancî şoreşgerî de ti qezenc kerd, ti qehremanî, ti qezenc nêkerd, ti eşqîyayî. Yanî eynî wina yo, demek ki merdim qezenc kerd, terorîstê şina yo ca ra. Na Tirkîye wina ayseno, yanî zaf aktîf a no prosesî Sûrîye de, no awankerdişî, ancî îqtîdaro newe ê Sûrîye de û ca girotişî na proses de, nayê ser o kek Baran ti se vanî? Yew zî, yanî Sûrîye de her tim na HTŞ vatenî ki ma yew hukmato netewî, yo hukmato zafrengîn awan kenî. La Şam de amê pêser, ê hêzî ki nizdî înan ê, bi ê hêzana yo konferans viraşt û îta de Ahmet El Şara sey serokcumhur ame îlan kerden. Tabî zafê muhalîfan, zafê analîstan zî nay ra vanî darbe. Yanî vanî Ahmet El Şara û HTŞ darbe kerd. Se vanî no derheq de kek Baran? Yanî yew tera çike akerde esto. Mesela wezîrê teberî Tirkîye Hakan Fidan wextê vernî şi Şam, badê ku HTŞ bi îqtîdar ew şi Şam, çike va. HTŞ, yanî eno têkoşînê ku li Sûrîye de şer û pevçûnê ku virazîyayê, HTŞ hem Tirkîye û hem jî dewletê bîna ê dinya hemine vatê organîzasyonêke terorîst a. Û xwura El Şara hema jî semedê girotişê ci ewkê perey filan esto Amerîka îne de. Bes Hakan Fidan çike va? Va têkilîyê ma qet bi HTŞ ra qet qut nêbîyo, ma tim hetî nêkerdo, ma tim alîkarî nêbîyo. Bes dewletê ke, yanî eşkera îtiraf kena ku yasal, huqûqî, nuşte vacê terorîst a ne terorîst o ne mîm o. Mîm têkilîyê îne yasa, huqûq, ewk çin o. Yanî seyîn biwazê ana kenê. Ew hetêke balkêşî dinya de, yanî raştîyêke dana verê ma. Hetê bîn, wextê HTŞ eger Şam girot, yanî hukum girot ser, de facto hukmet o, de facto îdare ve, de facto wayîrê a dewlete ve. Yanî her astengîyê ku bibi, mesela pêkateyê Sûrîye cuda ye, yanî Kird ê, Elewî ye, Sunî ye, Durzî ye, û Xirîstîyanî estê, Tirkmenî estê, nizan çi estê. Pêkatey estê, zaf ê, la ê ku hukum girot HTŞ û ewnî quwetê ku mîyanê ay de îne girot. Her çend bandorê Îsraîlî esta ser o, bandorê Amerîkayî esta ser o, yanî ser zeîfkerdişê hukmeto verîn ê Besî ya, la enî amey ser hukum. Bêguman ene hukmê xo jî wextê naro heme walîyê ku destnîşan kerdî, wezîrê ku destnîşan kerdî, vernîyê ku xo bikero serok jî, heme endamê HTŞ yê. Tenê endamê HTŞ bî walî, tenê endamê îne bî desthilatdar, tenê bî wezîr. Sebi Durzîya qebul nêkerd walîyê ke xo ra îlan kerdî û cayê ku destê Kirda de we û Amerîka de we, ew ca walî hema nîyame wekerdişî, semedê ku îdare destî îne de nîyo. La cayê ku îdare destî îne de we heme îne ra yê. Di enê warî de resmî bîyayîşê serok û nêbîyayîşê serok warê huqûqî navnetewî tabî girîng o, muhîm o. Û warê dewletanê tebera da jî, yanî usulê yewîtîyê netewa esta, usulê dinya esta, huqûqê navnetewî esta. Bes eysen û enî çî jî semedê hineke dewleta muhîm nîyê. Yanî badê ku Ehmed Şera hat ser, hame ser hukum, heme dewleta, zafê dewleta wezîranê xo şirawitî ewca, têkilîyê xo nayê ro ewca, serok Qatarî şi Sûrîye, Şam û ew şi Siûdîye, şi Tirkîye, yanî dî warî de, warê resmî de zêde problem çin yo. Problem çi esto? Problem HTŞ radîkal Îslam. HTŞ îdaro ku virazo wazeno îdareke Îslamî û ew bo. La pêkateyê ku Sûrîye, rewşê Sûrîye hem warê sîyasî, warê cografî, têkilîyê navnetewî muhtacê zaf çîya ye û ew çîyo ku î bi xo wazenê gorê bername û programê îne bicakerdiş zehmet o. Narê Ehmed Şera di astengî vernî de estê. Yew tera astengî hetê Îslamê radîkal ra tedir estê, ku ew çîyo ku ewro ew vano, ez o îdareke virazî û Îslamîyet bi zorê merd nişkeno bido qebulkerdişî û heqê pêkate jî ma go ew bikerê. Yanî ma go heqê îne jî bidê, la federasyon û otonom û çîyanakî ma nêwazenê. Eno bi xo jî, yanî merkezîyo ku vano eno bi xo jî hetê zafê Îslamîyê ku di mîyanê hereketê HTŞ de ye, îne aciz keno û xonîşandayîş virazenê. Van çê nêbeno behsê demokrasî, huqûq û mehuqûq bêro kerdişî. Îslam yew çî yo, teberê cê nêbeno. Û heto bîn ra Kirdî razî nîye, Durzî razî nîye, Elewî razî nîye. Miletê dinyayî heme îne ra vanê lazim o şima piçêke demokrat bê. La ma zanê ku semedê dewleta demokrasî, huqûq zêde muhîm nîyo, muhîm menfîet o. Û hetê Tirkîye ra çîke bingehîn esto. Tirkîye fersendê ke ame fekê beryay, pere go kîsê îne ra nêbo, kîsê Ereba û dewletê bîna û îne ra bo, la semedê xo bixebetnê, yanî î borê. Semedê ay jî têkilîyê xo yê ku heya enka ew grûbê ku vatê terorîst la binî de têkilî îne bibî, hetî îne kerdê, ku enî bixebetnê semedê ew menfîetê ku avakerdişê Sûrîye de, îdare û çîyo ku hetî îne bibo, î bi xo bixebetnê, î bi xo borê. Eno jî firsetê ke hem Tirkîye ma zanê ku astengî aborîyê ke pîl de wa, rewşê îne xirab a warê aborî de. Eno jî firsetê ke baş dano vernîyê Tirkîye. Tirkîye de î warî de go vaco Ehmed Şera ne birayê min o, go vaco babê min o jî ferq nêkeno. Yanî semedê îne ew muhîm o. Yanî bi kirtayî, tabî warê Kirda de jî badê cû merdim şikeno meselê Kirda Sûrîye de go bo çi, seyîn bo, î warî de jî merdim ser badê ewî gorê Ma qal bikerê, belê. Qal bikerê. Belê, kek Selîm, kek Baran binê mesela aborî zî kerd. Yanî nay, nê rojanê peyînan medya de wina yeno nuştiş ki îhracatê Tirkîye, yanî her hêta, zaf zaf bîyo berz. Yanî het hem malzeme înşaat, hem ma vac meywe, sebze û her hêta, yanî zaf zaf çî îhrac Sûrîye kenê nê demanê peyînan. O sege kek Baran va Sûrîye, yanî Tirkîye de pere çin o, vina va pere Ereb bid, la ma Sûrîye yanî awan bikere. Yanî înşaat, heta yo Tirkîyaz vonê ez texmîn kena, yo şîrketê yin esta, nika ra dest eşto yanî uca. O Ahmet El Şera zî vercî şi Suudî, cuwa pê ame Tirkîye. Gelo yanî nayê onînan merib sinî analîz bikero? Ya Seyîd Xanim, ma, ez û Baran ma Sûrîye de mendî. Wexto seron 80, 90 de ma Sûrîye de bî. Ma Sûrîye wext ra, ekonomî Sûrîye, komel Sûrîye, problem Sûrîye ma wext ra zûnî, ekonomî yin, yanî o wext zî xirab bibi. O ucra pê hênîya xirab bi. Nika ene rejîm kot, o Colanî û tayfê xo şî Şam de text ser o ronîştî, yo welato veyran dewir giroto. Milet veyşon a, milet perîşan a. Yanî rayir bigîrer, şayîş û mîyayîş ra bigere, îdarê dewlet ra her het ra Sûrîye perîşan yo hal da, vîran yo cawo. Cawo na yene de çîyo verîyene, çî werî yo, çîyo îhtîyaco esasî, temel wer o. Eynî sek mi va ma Sûrîye de ma na Saddam ra pê, Saddam kot Kurdistanî Başûrî bib azad, 92 de wancî ma şî Baran zî tede, ma şî Başûrê Kurdistanî, rewş hend xirab bî, embazî ma o ge nêweş bi, ge çend saetî çîk biwerdê, ma cîr îtî ra çî berde ge nêbû. Yanî dikanan de çî vênayîş bile zehmet bi, çî werî bisküvît ra bigî heta çîya. Nika aya onî mi vîrî, no hal de û Sûrîye ser de zî cîronê Tirkon a û mesafew en hol, jeopolîtîk de en hol Tirkîye ya. Normal, ard ra biger, meqerne ra biger, wer ra biger, her çî nika Tirkîye ra şin. Senî Başûrê de Tirkîye ra şi û tîcaret Tirkîye û en aktîf hol inkê Başûrê Kurdîstanî yo, vengê bî pîyasa yin dekerd. En misaît ey. Çîyo nika Tirkîya şawena uca ew ey ra îxracat yin zaf maqul û zaf normal o ku Sûrîye de qat qat bibo. Heta ke Sûrîye zîraat xwu bibo, çî xwu bibo, go Tirkîye ra şêro. Û ne zî nîyem xwu ra milet vêşa manena. Tirkîya de çîyo ke Tirkîya wazena Sûrîye de, sarê xwu de plan kerdo, xwu het plan kenî, dewletê Tirk û Tirkî û realîte yew bîn nî. Yanî Tirkîya hit aborî ra, hit ekonomî ra di çîya eşkena bikir. Yo na çîyo mi va, kelûpel, yanî werd û kinc ra bigere, beton ra bigere, çîya ana yeno. Ey diyîn sektorê înşaat yo. Înşaatî zî çend firsatî bidî ci. Segi tu dî vanî oğlum yedirmezler. Wina rehat rehat nê dewlet bî, nê ereb ê bînî perê bidî, wa şîr Tirkîya uca bî ewnîyo. Bütün heme bazarê xwu ra ey siro şina. Feqet esas hesabê Tirka sîyasî û jew stratejîk û hesab kenê de, yanî mîsaqê milî ra biger, neo Osmancîtî kot ê xeyalon wazenî Sûrîya sê ard xwu, sê înterland xwu vênîn nika. Û xora meselê Kurdan de hemberê HSD, yanî QSD û ê bîna zî yew bîne konsept xwu bedelna. Va na meselê, Hakan Fidanî va ya, va na meselê îdareyê Şam ya, yê hal bikirî filan. Yanî Kurdan uca ra zî bigîr bin abluqa, yanî hesab yin, planê yin, program yin, senî ki zerre de, tebera Başûr de esto, uca zî bi wasiteyê îqtîdarê Şamî ra Kurdan bigîr çember û uca ra zî yo cephe akirî. Îhtîmal, teberê îhtîmalî de nîyo ke inkê wext yê hema nimo, wext wazenî wext qezenc bikirî ku HTŞ bişaw Kurdan ser, ya zî Kurdan uca problem, uca yo cephe newe akiro. Xora yanî ey Şamî zî wazenî wext qezenc bikirî. No hal de çik ku bikirî, o quwetîn çin yo. Wazenî hem qarşî Kurdan û hem ê bîno, hem zî teber ra destek bigîr, wext qezenc bikir. Ey ra Tirkîya her het ra wazena paşt bid ci û dona ci. Sere ra yanî bin kontrol înî nêbî. Perwerdeyê Tirkîya bi, lojîstîk destek Tirkîya bi, Îran û Rûsya de, yanî senî eger tabîr ca de bû, îxanet kerd. Yanî ku qarşî Rûsya Îranî girot xo ser, enî bê çek bikir, yanî biyaro rayîr ser, tam tersî ci kerde. Kerd quwet û nika umeyê îqtîdar de sê îndîreng îqtîdar xo vêna, sê yo parçê xo vênena. Zimnen heta nika Sûrîye, Tirkîya sê yo welayet, wîlayet xo vênena. Xora şima zonî, mass medyayê Tirkan de tanînê, plaqa bîle vila kerdêne, uci ra yanî polîtîkeyên îqtîdar ana dewlet ra yeno. Ey ra yanî hem ekonomîk hem stratejîk hesabîn esto û en muhîm zî Kurda uca ra zî bigêrî benî çemberî, yo cephe zî uca akirî. Nika pawê wext xo şarto biyarî ca, perwerde kenî eskero eyîn. Û heto bîn ra zî, yanî tamamen bin kontrol Tirkîya de nê. Yanî ez hema ra zî vûn Colanî, Ehmed Şara zî mi fek ra nîn ez vajî Ehmed Şara, çik fikir eynî fikir. Tinya qrawat girêda, taxim kinc girot pira, ardêşê xo kerda kelm, yo makyaj newe do, ama selefîst, cîhadîst û terorîst yo ekîb û sek Baran va xo mîyon problemînê bînan de îstê, heta Türkmenon de, heta Artêşa Millî a Azad ya girêdayê Tirkûn a eynî problemîn îstê. Wazenî xo organîze bikirî. Dinya nê zona, nêg nizanî. Ey ra yanî çiqas şero, wext qezenc bikirî yenê rê hol o. Kurd nê gê rind hesab bikirî gê. Wexto bawerîyê xo ardi bi destek Tirkan a, ki qarşî Kurdan dîrek Sûrîye de cephe akirî. Çiko ez vaj, no yanî. Belê, spas kena semedê temaşekerdoxan a agahî. Ahmet El Şara, yanî Sûrîye de yo malbato feqîr ra, neçar ra nîyo, yo malbato doletî ra yo, yo malbato ke cuwa vernde hukmat de bi, yanî dewlet de alaqay înan baş bi, wina yo malbat ra yo. Heta lac dezay çi yo, Tariq El Şara yo. Tariq El Şara serok wezîr, yanî wezîrê karanê tebir ê Sûrîye bi, nê seranê peyînan îstîfa kerd, yanî şima zanê. Dezayê Tariq El Şara yo. Faruk El Şara. Tabî, dezayê ci. Tabî, dezayê ci. O cinî ey zî ancî zî yew malbato, yanî doletî ra yew malbat ko dewleta Sûrîye de, Baas de alaqayên baş bî, wina yew malbat ra ya. Nê rojanê peyênan cinî xo zî vejeno sahne, yanî ge ge cinî ey zî aysena. Heta wextko şi Siûdî zî pa bî, wextko saray de tay misafir xo, yanî qebul kerd, awa ti cinî ey pa bî. O rid ra tay analîst vanî, yanî no belkî hêna mantiqî bû, yanî esasê xo millîyetçî ereban o, yanî nîjadperestî ereban o. Xo ra o rid ra El Qaîde ra alaqay xo birna, va mi rê dinya lazim nîya, ez verba dinya şer niken, yanî gurê mi Sûrîye yo, ez Sûrîye de şer ken, ez wazena Sûrîye de şoreş bikirî. Yanî gurê min o şoreşê îslamî ê dinya îta de birîyawo. Yanî sarê ey de, peynî mezgê ey de nîjadperestîya ereban esta. Yanî o rid ra zî belkî eşkeno yew merdimê dewlet bo. Yanî ma vaj menfaatî Sûrîye, menfaatî ereban Sûrîye hêna verba şerîat û çîyanê bînan bigêro. Na yo çî agahî. O kek Baran, şima nê rojanê peyênan sey Komîteyê Ewropa yê Partîya Welatparêzanê Kurdistan yo hewl danî ke partîyanê Rojavan zîyaret bikerî. Yanî no armancê şima îta de çi ya? Heta nika şima kam zîyaret kerd? Şima çina qisey kenî? Şima wazenî, yanî înan ra se vacî, an jî înan ra çi bimusî? O çi esto bernameyê şima de? Ya niha çike cayê kêfweşî yo eyro ku merdim vîneno, mesela Kirdî verîne verê jubna de we, ne ku jubna ra visnayîş de ye. Pey ew kî mesela Rojhilat de ma zanê Partî Demokratî Kurdistanî yewîtî viraşt, vizêrî perey bi kongrê xo jî viraştî, kongrê yewîtî viraştî, kongrê hîrêsine, îdarêke newe viraştî, 23 merdimî kerdî îdarê meclisî amey bijarte û yanî îdarê xo newe kerdî yewîtîyê xo. Ya bîne xebatêke îne bibî ku Rojhilatê Kurdistanî de mesela dikan girewtiş û dijê îdamî û çîyê anakî bi hem jubna dir kar bikerê û xebatêke estê ku karê xo, xebatê xo heme partîyên Kurdistanî, Rojhilatê Kurdistanî birasî jubna. Başûr de ma vînenê YNK û Partî Demokratî Kurdistan nêzdîkê jubna benê. Yanî têkilîyêne weş bîya û germ bîya, jubna dir tawir gênê ewk de. Bakur de ma vînenê partîyê, yanî Welatparêzanê Kurdistan a, PSK, HAK-PAR a bi PDK îne dir ewê ke esto, têkilîyê ke esto ku wazenê îtîfaqê ke ewê ke virazê, yanî rind o. Û hetê Başûr, yanî Kurdistanê Başûrê Rojavayî de jî badê ku bi taybet rêzdar Serokê Herêmê Kurdistanî Mesûd Barzanî bi Ebdî dir jî rûnişt û bi ENKS dir têkilîne xwu ra verê cû ra esta. Bandoreke pîl viraşt û yewîtîyêke, îtîfaqêke mîyanê îne de esto. Şiyayîş û amyayîş esto. Enê roca di ser hinêke mijara jî bi jûna kerdî. Zey ku heyetêke hevbeş bişawê Şam û enê pirsgirêkê xwu yên mîyanê xwu piçêke tepîya verdê û her yew karê xwu yê sîyasî rehet rehet bikero têdir. Yanî î warî de cayê kêfweşî we. Ma zey Partî Welatparêzanê Kurdistan têkilîyê ma bi heme perçeyên Kurdistanî de partîya dir esta. Yanî ew dir esta. La heya na enka têkilîyê ma bi PYD dir çinê bî. Yanî rast rast têkilîyêke ma PYD dir çinê bî. Û bawerîyê ma, ma heme ca de jî vanê, sey Partî Welatparêzanê Kurdistan, ma vanê eyro firseto ku li Başûrê Rojavayê Kurdistanî ame dest, rewşê Sûrîye ku hukm gorîya û eno hukmo newe îhtîyacî îne navneteweyî esta. Eno firsetêke we ku Kirdî enî rewşî ra feydêke bigêrê, bişkê îdareyê xwu zey otonomî bo, federasyon bo, yanî mafêke sîyasî û demokratîk bi dest vînê. Eno waştê ma we û eno jî kilîtê î destê ewî de we, destê îtîfaqê Kirda xo bi xo de we. Semedê ci ma di enî çerçeweyê waşteyê xo de ma waşt ku têkilîyê xo germêrî bikerê ser rewşê Kurdistanî û fikrê xo îne ra vacê û rewşê ku esto ma îne ra bigêrê, î çi wazenê, rewşê îne çi yo, agadarî bidê ma. Di enî çerçewe de ma hefto şiyayîş ma ew eno îdarê xweser ê Kurdistanê Başûrê Rojavayî dir têkilîyê îne teber ma waşt cumna bivînê, ma cumna dî. Hem berpirsiyarê teberî ê PWD, yanî Partîya Yekîtîya PYD, Partîya Yekîtîya Demokratîk û ê îdara xozayî berpirsiyarê îne teberî û ma îne dir civîneke viraşt. Bi civînê ma zaf bi weşî derbas bî, bi germayî derbas bî. Spasîyê ma kerdî semedê zîyaretê îne. Ma enî bîr û rayê xo, ê partîyê xo ma îne ra va, ma kêfweşîyê xo ard ku û pêwîst dît ku kilîtê serkewtişî, kilîtê dezgeyê serkewtişî yewîtîya îtîfaq o. Ma wazenê ku hem ENKS û hem jî PYD û tu ra vacî hinêke partî estê ku teberê ENKS û teberê PYNK de ye, îne dir jî îtîfaqêke niştimanî virazîyo, bi yew fekî, yew dezgeyî têkilîyê xo hem bi Şam dir rûnê, hem jî bi dewletê teberî ra têkilîyê xo rûnê ku enî firsentî dest ra nêremnê. Eger eno firseto zêrîn ku ame we, dest ra nêşîro. Û Kirdî di enî rewşî de, yanî hem îhtîmalê feydêke baş esto, îhtîmalo bîn jî şikeno şikestişêke pîl borê. Û ma îne ra jî va û ma vanê jî zey Partî Welatparêzanê Kurdistanî, şikeştişê Kurdistanê Başûrê Rojavayî şikestişê heme Kurdistanî yo. Di rewşê eyroyîn de, yanî zirarêke zehf pîl o seranserê Kurdistanî û çîke bi destkerdişê îne jî semedê heme perçê Kurdistanî serkewtişêke, serkewtişêke zaf rind o. Feydêke zaf pîl o, ê ma hemine we. Yanî ew kar û zirarê ku ewca bêro, ê ma Kirda hemine we. Semedê ma heme perçên Kurdistanî ra ma wazenê ku îtîfaqê îne bibo, di enî feydê ku ew kerê, feydeke bikerê. Vernîyê ma grûbêke ew ê jî şîbî, yanî eno di hefte verê cû ya jî hefteke verê cû ê Rojhilat ra jî hineke grûba têkilî nabî ro û di enî warî de têkilî îne jî go weş bê. Û îne jî bi rastî kêfê xo ard û îne jî diyar kerd ku bi rastî li eyro eger îtîfaqeke nêşkê virazê, bi ENKS dir û partîyê bînî ku teberê îne ye, îne dir nêvirazê, go zirarêke pîl bo û îne jî bi kêfweşî ard ziman û zerrî ra vanê ma wazenê ku bi yew îtîfaqî ma şêrê Şam, bi yew îtîfaqî ma têkilî rûnê. Eger ma enî nêkerê, ma nişkenê serkoyê. Di î warî de lênêrînê îne jî ê ma jî nizdikê cûbîna bî, yanî di enî çerçewê ewkî de. Di î warî de bî, yanî o metirsîyê ku rewşê Îsraîlî, rewşê Sûrîye gelemperî, têkilînê teber, têkilînê zerrî, di î warî de jî ma û îne fikr û rayê xo jûbîna dir parve kerd. Belê, yanî şima partîye, çend partîyê bîn zî estî ku şima wazenê tede qisê bikerî. Ez bêrê uca zî. La yanî qede ku ma çapemenî de, yanî taqîb kenî, wanenî, nê rojanê peyînan de zî ancî zî yew roportajo derg ê Mazlum Abdî esto, ANF de. Uca de zî vano, û zafê îdare serekî PYD zî vanî, bê Îlham Ahmed, a çîyanê cîya vana. Yanî heme, mesela Mazlum Abdî zaf akerde vano ku ma yo parlamento, yo meclîs niwazenî. Yanî ma îdareyo ademî merkezî wazenî, ama ademî merkezî çi yo, kes nizano. Yanî Sabahattin, Prens Sabahattin 1900 de vatibi ademî merkezîyet çi. Heta nika ra, nika yeno munaqeşa kerdin, ama kes nizano ademî merkezîyet çi yo, îdare çi yo. O ENKS zî zaf akerde vana federasyon. Yanî no derheq de înan yo vînayê înan akerde, yanî esto. Yo, pero bîn ra zî watigo, yanî namê ucay îşte Sûrîyeya Bakur û Rojavan bo, Kurdistan ça maneno. Sinî yo îdare bo, semedê ku erebana pîya yê. Yanî xwu ser nî bin, yanî tenê bi namê kurdana polîtîka nikena KSD. KSD ya, yanî yo tevgera ku ereb zî tedî û heta Tarik El Şara çend roportajanê xwu de zaf akerde vano ki uca de eşîrê ereban estî, ma înan de qisê bikerê, înî cîya bî înan ra. Heta Siûdî, yanî yeno vaten ke ay eşîrî ke nika hay man mîyanê KSD de, înan zafê înan bi Siûdî alaqayê înan esta. Siûdî înan ra, înan berdî, ê berdî uca, yanî înan ra pîya îtîfaq kerdo bi polîtîka Siûdî. Siûdî siba eşkena înan ra vaco şima Tarik El Şara va hereket bikerî. No derheq de şima qet se vanî yanî? Ma perseke îne ra kerd. Ma perseke îne ra kerd, ma va anka cayê ku destê şima de, zafê îne ereb ê. Yanî kirdî tay. Yanî kirdî ewca tay, ereba ra tayêrî ye. Eno rewş, yanî pêşerojê şima de feyde û zirarê çi yo? Şima senîn anên tera? Yanî çi ew kenê? Enê PYD bersîv day, yanî berpirsiyarê înê teberî. Vano ma mesela ew Til Esed de ame vernîyê ma. Enî hêzê Sûriya Azadî, Sûriya Niştimanî ya, çiya enî ku ser bi Tirkîye re ye, wextê êrîş kerdî, berpirsiyarê îne îdarê ewcay heme ereb bî, heme raşta raşt şî hetê qarşî, yanî dijê ma şer kerdî. Eno şikeno her tim cayê bîna de jî virazîyo. Yanî ma enay vînenê, şikeno cayê bîna de jî virazîyo. Eno talûke we tabî. Semedê ma xo gorê îmkanê xo ma tedbîr gênê. Heto bîn vanê enî ku ma dir ê semedê waşteyê destê ma xurt keno. Yanî ma heya anka mesela mîyanê enî mintiqeyê ku destê ma de we problemê civatî nêvirazîyaye, problemê pêkhateya nêvirazîyaye, ma têdir îdare kerdê. Eno destê ma xurt keno ku semedê ma waşteyê û ewê xo de ma rehet, hem navneteweyî hem Şam de ma rehet danûsandina, yanî têkilî rûnê. Heto bîn de qasê ku merdim vîneno, yanî rayê giştî de ku enî ku vanê, lênêrînê înê ku zelal ser enî warî de çin ya. Yanî piçêke zelalîyêke zêde çin ya. La ewêke jî esto. Yanî vanê têkilîyê enî elewîya daxwazê îne bibî zêde. Waştê ku ma hetê behrî de, hetê elewîya de ma heya bişkê hêzê xo ew bikerê, ma biresê jubîna zey rayîrê ke mîyanê xo de virazê. La bêguman ewro rewşê çin ya. Bes têkilîyê ewkî de, yanî têkilîyê waşteyî de vanê ma bêrê verê jubîna, ma waşteyê xo bikerê yew. Û badê cuy mesela î vanê îdareyê ku destê ma de ve û warê eskerî de ma enî en nefer tera ver nêdanê. Heya çîyê ma zelal nêbo. Û bêguman pêşnîyarê zey PWK jî ma vanê. Yanî eyro rewşê ma îna ra jî va, rewşê HTŞ ku eyro Şam de merdim nêzano siba enî go çi îdareyke virazê. Şikenê îdareyke dîktatorîyêke zaf wişk virazê. Şikenê têkilî û ewê ku gorê rewşê dinya nêşkê enay virazê. Demokratîk piçêke çikî ez jî îra bo. La enî warî de ma nêwazenê ya jî fikrê ma de şima heya çîke zelal nêbo, eskerîyê xo vila nêkerê û teslîmê ewî nêbê, veyrî yo. Î jî di enî bawerî de ye ku vanê heya îdare de rewşê ma zelal nêbo, ma warê eskerî de jî cayê ku destê ma de ma fek tera ver nêdanê. Ê daxwazê îne, enî mintiqeyê ku destê îne de wek îdareyê xo zatî, ew destê îne de bimano. Zey ewkî de facto bimano. Yanî de facto we bibo resmî. La hetê meselê kirdan de, tabî meselê Efrînî teberê ewkî îne de we. Ay warî de zelalîyêke destê îne de, tabî lazim o ewca jî vanê wazeno lazim o ew jî ew bo, yanî otonom bo, serê xo îdare bibo. La zelalîyêke di î çerçeweyî de mîyanî ne de çin ya. Ancax ENKS û î wextê bêrê verê jubîna mîyanê xo de enî çî munaqeşe bikerê. Ê ENKS waştî ne cêr da we. Vanê ma enî hetê ereba yê. Ma ereba dir çîke zêde nêşkenê bikerê. Lazim o mintiqê kirda, zey kirda xo îdare bikerê. La eyseno peynî de go ser ewî vinderê. Yanî ser ku cayê ku kirdî tede ye, ewê ku kirdî tede ye, xo îdare bikerê. Yanî bi çi awe, belkî federasyon nêbo la zey özel, çi zanî, xwezatî xo îdare bikerê. Belê, nika planê şima de çi esto? Şima wazenî kam bînî? Ma eno hefte, yanî 7ê aşme ma Partîyê Yekîtî Demokratîk Kurdê Sûrîye vînenê, serokê îneyê teberî ew ê ke ma esta. Ma ena hefte wazenê ew kerê, ENKS dir rûşê, yanî berpirsiyarî îneyê teberî rûşê. Û Partî Demokratîk Kurdistanê Sûrîye ma îne dir rûşê. Û heto bîn enî Partî Demokratî Pêşverû esta, di grûbê îne este, belkî yanî ma waşte wazenê îne dir jî badê ku ma enî civînanê xo viraşt, ma îne dir jî rûştê. La ê Partî Yekîtî Demokratî Kurdê Sûrîye 7ê aşme û ENKS û Partî Demokrat jî ew jî ena hefta de îhtîmal esto, îne jî vato erê, ma jî vato erê, la roc û ewkê ma diyar nêkerdo, ma belkî jî na vînê yanî ena hefta. Zaf spas kena. Kek Selîm, yanî no çigo min ez û kek ma, kek Baran de munaqaşa kenî, eg no derheq de tuay vanî kerem ke o çiyo bîn, şima yê Swêd se kenî? Yanî Swêd de zî wina alaqa, wina yewbîn vînayîş, wina çi estî çinî? Est, bêguman Swêdî zî esto. Swêdî tabî hevkarî esta. Hevkarî çar parçeyên Kurdistanî ra heme partî rêxistinê tede. Tercîh ma verîyenê ma bi rêya hevkarîyê ma vajê. Wazên mesajî Kurda bidî, yo venga û yo kanal ra filan, ama sê partî, yanî têkilîyê partîya ma û Partî Demokratîk Kurdistan û ê Başûr, ê Rojhilatî, başa bi Kurdanî Sûrîye ra. Tabî tîya hîna zaf ma pêra nizdî, belkî cuyo komelkî sosyal de Stockholm hîna zaf ma hê tîya mîyon de. Ge-ge yanî rocane zî ya zî her hefte yo aktîvîte ben, konferans ben, semîner ben, ma yewbîn verînî. Yanî no şekilî de est ama çîko tabî Baran Yetînî namê rêxistinê na PWK Ewropa ser o kenî. Ama sey mahalî Stockholm, Swêdî zî lê têkilîyê ma estê yanî bi heme rêxistin ra. Û ma normal wazenê ki yanî kurdan mîyan de reşta yo prosesa pêra nizdîbîyayîş, yewbîn ra ardimkerdiş, yewbîn ra heskerdiş, paştdayîş yewbînû û yewbîyayîş yo prosesa millî ku kurda, kam parçe ben wa bibo, kam partî bena wa bibo, ruho millî ser o kurd nizdî bî, no sîyaset partîya ma, sîyaset Partîya Welatparêzanê Kurdistanî yo. Yo kultur o, yanî ma qetîyetle tarafdar nêbî mudaxalê problemên zerrî ê partîyan bînan bike. Yanî eger yo partî Başûr ben, Rojhilat ben, Rojava ben, Vakur ben, ma kesîn qetîyetle qarşî bî, teber ra kes mudaxale bikiro. Reyna ma sey prensîb qetîyetle qarşî yê ki parçe, yanî partî û hêzî û rêxistinê yo parçe, parço bîn mudaxalê îradeyê şarî parçî, partîyan bikir, eyn ser o zext bikir û ya zî parçeyan bînan semedê xwu bikir yo wasita. Ey ra ma vajî eger ma rexne kenî, qarşî vicînî, dê tanî çewrê firsat danî sey tirka heta hêriş xwu bibi Başûrî ser o û Rojava ser o. Nêz ma qarşî. Reyna sey prensîb û sey kulturî, yanî ma vanê ki wa kurdî çar parçe de, yanî xwu mîyon de nizdê yewbînê bî, fikir, ruh, milletbîyayîşî bibo. Eger yanî ni kultur partîya ma o, kulturo ki ma her ca danî verê. Ey ra ma wexto girotiş, dayîş girotiş xwu de, têkilîyê xwu de tonî partîyan de, eger rexnê ma bibî, eger taynî çî ma bibî zî, neg ma nîno nivênî, neg ma înkar kenî, tewr nîya zî wexto menfaat û millî yewbîyayîş kurdon de mewzû baîsê bo, ma win, yanî mecbur nîyo her ca de zî ma biyarê werte, yanî biyarê rojeve. Yanî o semed ra mesela neg rexnê ma PYD çinî, neg rexnê ma heta partîyan bînan rê çinî. La ina proses, prosesa ke kurdî tede hem nazik a, hem nizdîyê yewbîn bî, heta ma ra biyero, ma wazên xurt bikirî. Û xora yo milet bi prosesekî wina yin bena sey milet û sey milet refleks dona, sey milet hereket kena. Kurdî na proses de yê. Ey ra yo sîyaset û yo kultur ro ge ma her ca de on rojev parçeyê ey yo yanî. Belê, spas kena. Ez vana, yanî rojevê ma, yew nuqteyo ke bîn ez vacî, Seyîdxan, yanî ma zey PWK tebera, xora zere de têkilîyê ma bi heme perça dir estê, tebera jî ma, yanî enî hevkarî zaf welatê Ewropa de estê. Ma hemine de estê, aktîf ê. Swîsre bo, Fransa bo, Almanya bo, Swêd de bo, Hollanda de bo, cayê bîna estê. Yanî î prosesê ma yê ku caya estê, têkilîyê ma weş ê û eyseno ku, yanî enê hevkarî ê her çar perçeyê Kurdistan têkilî ne jûbînan dir weş ê. Yanî di î warî de cayê kêfweşîya ku kirdî verîne prosesê îne ver bi jûbîna we. Yanî ver tebera nîyo, eno heme ca de esto û polîtîkaya partîyê ma jî zere û teber de heme ca ma wazenê kar û xebatê xwu yê mîyanê her çar perça û perçeyê xwu de jî ma geş bikerê, têkilîyê ma germêrî bo, îtîfaqê ma weşêrî bo. Belê, yanî mina gereka temaşekerdoxê ma bizanî ke nê hevkarîyan de PKK çin ya. Yanî yew hevkarî de zî PKK çin ya. Yanî o rid ra partî ku nizdî PKK'yê, yanî înan de zî alaqa ronayîş, yanî sey PYD, muhîm o tabî yanî. Yanî, belê, yanî kek Selîm, nizana tuwayê ku vacî wazenî îlave bikerî, Nê, Seyîdxan, ehende bes o nika na babet de. Belê, o wext ma amê peynî bernameyê xwu. Eger çiko bîno ku şima qala xo ya peyîn wazenî vajêne, ma bername qedinenê. Kerem ki kek Baran. Ya bi ya min, yanî vatişê peynî çi yo? Ya kirdî zimanê xwu wayîr vecîyê, kulturê xwu wayîr vecîyê û heya ma eşkenê ma kirdî lazim o nizdikê jûbna bê. Yanî xeletîyê jûbna zafêrî ma hetê weşî, hetê pozîtîf ê kirda bidê ver çima, ma têkilîyê xwu hem perçeyê xwu de hem teberê heme perçeyê Kurdistanî de têkilîyê xwu weş bikerê û îtîfaqê xwu virazê. Îtîfaqê ma kilîtê serkewtişê ma wo. Belê, Cigerxwîn, bawer kena vato, an em bibin, am em bibin yek, am jî em biçin yek û yek. Kerem ke kek Selîm. Nê, yanî zaf çîko ez vacî çin yo, xora şima vana, rewşa ge Tirkîya de şina binê merdim tersnena, yanî ma rewş ra kurd hazirî ba raştê. Yanî bi xwu ra çi ona, belkî ma ver programon bînon de ma nê ser o vindirê. Her çiqas von kardeşlik, barış, terörsüz Türkiye, mi rê ona êseno ge peynîyê nê de kurdan ser o yo firtina û pîs vijo, kurd do hinya bikir hedef. Nê ser o ma yona program de. Belê, xwu yanî wina ayseno ke yeno vatiş, çiqas rast o ma nizanê, spekulasyon o, 15 meha Sibatê de Abdullah Öcalan Îmrali ra, yanî vînaya xwu eşkera bikero, yo malumat eşkera bikero. A wext eger no malumat eşkera bi, ey çî va, aye ser o ma reyna rewşa Tirkîye û kurdanê Tirkîya ser o bername virazê. Di heftê cuwa pê ma rojev de çi beno ma nizanî, ama îmkan, yanî mumkin o ke wina yo çî bibo, bi ma aye ser o zî qise bikerê. Nika, yanî ez, ma şima mi ra pîlêrî her di zî û mi ra tecrubeyê şima mi ra zaf o. La ez 40 serr ra mîyan nê karî de ma her tim vûnî yewbîyayîş, yewbîyayîş, yewbîyayîş. Belkî milet vana ya no bi çi vincele ma fek de. Lakin temaşekerdoyê erjîyayê şarî ma gereka bizano raşt a. Yanî yo milet heta mîyanê xwu de îtîfaqê xwu yew mekiro, yanî hele yo mileta sey kurda, yanî quwetê xwu yew mekiro, îtîfaqê yew mekiro, dijminetî binatê xwu meqedino, yanî xelasbîyayîş milet zehmet o, zor o, o rid ra ma vanê yewbîyayîş. Belê, temaşekerdeyê erjayê ma reyna amê peynî yew bernameyê Panorama Zazakî. Ez heme embazanê ke bi komentaranê xwu paşt da ma spas kena. Kek Selîm mi û kek Baran rê zaf zaf spas kena. Teknîk rê, Ozan rê, Newroz rê spas kena û şima ke me, şima temaşekerdanê ke kê xwu de wext xwu ma rê abirna, ma goşdarî kerd, şima rê spas kena. Bimanên weşîye de heta bernameyo bîn, di heftê cuwa pê bernameyê Panorama esto, la yew hefte cuwa pê roja çarşeme ma ziwan ser o yew bername viraz. Bimanên weşîye de heta bername bîn. Şanê şima bi weş, bi xêr weşî bimanê.